Suami istri ini nggak bisa tidur nyenyak 2 tahun lamanya gara-gara di kasurnya kedengeran suara kayak gini. Awal mula mereka beli kasur ini itu nggak kedengeran apa-apa, tapi 2 tahun belakangan kok suaranya kenceng dan makin muncul nih. Awalnya itu dikira mungkin aja suaranya muncul dari balik tembok bukan dari kasur, makanya kasurnya digeser. Tapi setelah digeser ternyata konfirmasi di balik kasur suaranya. Ahli audio bilang ini bisa jadi ada yang hidup di balik kasurnya. Tukang furnitur juga bilang katanya gue nggak pernah dengar hal ini kejadian di furnitur selama gue kerja. Akhirnya coba dibongkar dong kayak gini, dilihat apa sih isinya, dan pas dilihat gak ada apa-apa. Gak lama dari sini, kayunya itu dimasukin ke alat CT scan untuk ngeliat sebenarnya dalam sini apa sih yang bikin dia bersuara. Dan akhirnya ditemuin yang menjijikan banget guys, lanjut part 2.